Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir pon-iklo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-ik tha. Pini lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Dolamara Bijuli arong asar ahem along Congress party atum vote kerek amei kangni pon. Sonsi pini lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Dolamara Bijuli arong asar ahem along Congress party atum vote kerek amei kangni pon. Labangso amei along alohi aman pen KAAC ex EM Roton Ingti chetongdun lapen rong asar atum chetongdunsi bangso amei along ardi pidun lapen Congress aphan ning kachethe atum ta chetongdun. Lapen non kevangji MP election ahut anuttin a-Karbi Anglong arat aphan choningrilo, ripak along vote kipi-etji aphansi KAAC ex EM Roton Ingti ahin pen choningri ponlo. Lasi non la Orunodoi kipi lake rat aphan kachongthui ponchot pusi than pachini pon. Lapen vote kachorek aphan chot puta than pon. Jongsi non MP election mate MP kilik ahut jongsi Congress haidetlo pute Karbi Anglong adang lapen Duarbagori arat development si klem paphrang ponji pusi klardak pen than tekang. Lasi non kevangji MP election ahut CPIML lapen Congress atumsi cherappo pusi kedamtang local ex MAC Rovelson Kro ahin pen than pachini pon. Dolamara pen Avinash Tokbi, Karbi Anglong TV9 News. Tangte sir, aphrangsi non ilitum Karbi Anglong mate ke la Duarbagori arat development aputhak aphan penang an sorkar atum along kosonsi dambomlo, tame non atum la Congress along kedamtang tame penang an development aphan klem ponlo. Ante non labangso MP kilik ahut aphrangsi la Congress alongsi haidet pulote Karbi Anglong athe ke la Duarbagori arat aphan aphrangsi development kopilo atum kevan pon-ikpo ke? Kechengsi abang ke lake MP election. De MP election lo pute lake ha central. Central jongsi chelarlo pulote kadokave sitame chelarpo angton pensi. Lapen laso BJP abang ke rat aphan keklempi kali. Rat aphan keklempi kali ajoine si kadokave Congress adin ahut kekim kerang jitu rat aphan abostu anta medi lahai ke kejorlok si do non abang ke. Highway sitame jorlo, seaport sitame jorlo, airport sitame jorlo, kadokave BSNL sitame jorlo, ha LIC porjonto ta kejorlo. Lasi laso sorkar abang ke rat aphan keklempi sorkar kali. Lapen Congress adin ahutsi ladak mo pen ta dak rat atum chepaklanglo je kadokave tovar punot, delong punot, school punot, je heme jangre aphan punot, cha kheti kove kheti choklemji pu an aphan tame hedi avarsai kipipo. Laso BJP abang ke khali rat aphan kosonsi kepasungji ma. Non election ahutsi ha kedamtang ningkan 10 thang klemkle. Ta non election apor ahutsi adon adon kachephere keremlo pu chechini si hedi. Adon adon si kedamsi vote kerekji aphan keklem, kopilo kepachobai. Je hala kopilo Orunodoi ta. Orunodoi duplicate BJP aphoto bi tangtun, Podum Phul aphoto pensi census kekuri damsi kedam. Labang ke kepachobai rat atum manghu nangne, lake kelongji poisa ta kali pipe. Himanta Biswa Sarma aphrang election kedamtang election ahut ta okorjang atum chebi apor nanglelo pute, piso pinan kedo ahut share tame 1 tola 1 tola piji puke, pilo mante. Bullet piji ta ho. Ha Congress adin ahut ke pilo, jitu osomar atum aphan cycle ta pi, computer ta pi, kenangsot pi bostu si pi. Non abang ke laso jitu rat atum pu, mama pu, pu abang ke di, kepachobai pen abhere ta thangta ave. Lasi laso sorkar aphan itum plung nangpo, plunglo pute, itum aphrang jitu keklemji akam dopiklang ladak. Tovar punot. Klem kedet non ta nelitum delong kim. Eta aphi tovar pini ta papleng thekthe. Nelitum ining kehang abang ke, osomar atum, je la phusar phisar atum, osomar atum ladak pen ho Deithor Model College, Harlongbi Velongbi College, ha Model Girl Hostel, ha Model Hospital, si kechelang damsi hedi, kechelang kangtung. Non an jongsi Congress dobomlang pute thengpi thengphrang tovar ajam along mir ahui ke-e si hedi, dak Duarbagori ta alon dopikpo seta, ko la BJP adin ahut abang ke arlong kechonghu, thengpi kechonghu, lahai si pakrem ronglo, athema avarsai belek pipe. Lasi ladak lang-iknon ho. APHLC Youth Wings atum pen pherangke amei kangni pon. Jangmipo niphai 19 arni adap porphai 9 malom APHLC methang asai hem along pherangke amei kangni pon. Lasonsi bangso pherangke amei kangni pon ahut Sarsing Bey ahin pen pherangke athengno kaningje pon atheke, non kevangji MP kilik along vote kejok ahut polling day arni agent atum aphan kethan kapare aputhaksi pini bangso pherangke amei ingni pon nangkoklo puta APHLC Youth Wing atum pen pherangke athengno ningje pon. Tangte non angton pen Sarsing Bey ahin pen pherangke amei along kaningje pon alamthe le arju pon lonang. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. Alamthe ke lapu-anlo, polling day arni rat atum kadokave vangpo, amethang methang aning kedok a-party aphan latum chijok tekangpo, lapen kadokave rat atum joktang-et aphi lo pulote, aphi lason bang 100, bang 200 lason kejokje lason ahin dokok titi. Halason un ahutsi BJP atum kedamtang arni ahut hadaksi latum polling agent aphan manipulate koripo, lapen hala kedo-an a-vote lapen ahin abangke latum aphan pajokdet titi pusi nelitum aphan birta nangpalelo. Je kosonsi manipulate kori ma pulo tangte, kosonsi hadak latum proxy kemari ma pulo tangte, lapu-anlo, nangtum arju peme non bangphutin polling agent do-an aphan, APHLC polling agent do-an aphan itum karjulong lapen kachini ateng lapu-anlo. Bisar alam, bang 100 mate pak 100 abangke ahin dokokpo. Anpar ke hadak abangke hala BJP a-polling agent atum abang, latum abang komane ASDC aphan, komane Congress aphan, komane independent aphan lason hangjoipo, latum abang thanpo je nangtum non adhun itum aphan nang support duntha, la non pak 100 angbong pen itum pak 20, pak 20 itum jokdet nang pupo. Aphrangsi hala akaprek a-party aphan latum convince aphrangpo. Halabangso convince det aphi lo pulote aphi APHLC a-polling agent aphanta latum convince dampo. Lason titi tho. Lasi hala pak 20, pak 20 nangtum nangke-support dun mate nangkejok dun alar abangke la nelitum nangtum aphan tangka tame nangpipo pu hadak masi chat dun titi pu. Lasi lason pen ajok kedamtang MAC ahut tame penang an. Silonijan along ongdung aganja kenep ponlong. Lakhang 24 Deopani constituency angkang along ta puthot raki ahormu kerim atum lapen kejor atum kebat bom ajok non ove kimi atum aphan kanohok thepik hangjanglo. Lasonsi kedamtang Jangmipo niphai 18 arni, arni kangsam Deopani constituency kaparlo Silonijan angkang pherangke atum sai aphan kedam bom apor ahut Silonijan Forest Office adung het tovar krongni kachekok along ihum akulat aphan kahonthe meme theklong pen pherangke atum kahumri dam ahut ganja packet 10 an longponloklo. Laso ajok KSA lapen ACYPA atum aphan tongsekot pen birta pisi alanglitum aphan arideng piponlo. Lapen alanglitum tongsekot pen Borpathar Police Station OC aphan birta pi pen Borpathar Police Station OC Dipen Bora arideng kodaidet. Lapen laso ateng pen alanglitum methang asai cheklem ponlo lapen alanglitum pen kiri katarli pon ahut puthot ongdung angtan pen kevang lapen local aganja sitame longpon thulo. Ganja kelongpon kadokave 225 grams alom do lapen porphai 8 malom aporsi bangso aganja neppon longlo. Lapen kejorver abangphu Ram Gogoi aphan tongsekot pen Borpathar athana an pondetlo. Lapen alangliphan case number 17/24/20 2 NOPS Act a-case pabonpon pen alangliphan ingnangponlo. Kachingnangchek abangphu amen Ram Gogoi lapen achor amen Nobonta Gogoi, arong Denghia pusi birta keripdunlong. Arong Denghia pusi birta keripdunlong ahut anke Ram Gogoi aphan Borpathar athana along ansi biponkoklo. Lasi kadokave ta isi kachini nangji akenangsot, ganja ke isi kahingnopik lapen okpran aphan kepahingnodak araki ahormu binong. Lasi ilitum kachere pen kedosi keme. Bokajan pen Arun Taro, Karbi Anglong, TV9 News. Ni ladak pini bahang kenep long aputhak nangli kopilo pudunji? Ahok lo, nelitum Karbi Lo Charli Asong mate ladak Arnam Langpi arong pen nelitum labangso birta alongsi nelitum aphan tongsekot pen nelitum tame ladak Bomulangso tovar krongthom along nelitum nangpalelo. Lasi labangso aganja kelong labang ke nelitum aphan environment abang meme, nelitum society abang hingno damji pusi neli Lo Charli Asong pen neli dengpon. Lasi abatai tin sitame nelitum ningjelo, nelitum Lo Charli Asong kaita drugs kecho araki kecho atum aphan, labangso ganja, labangso araki kecho atum aphan ke nelitum kaike sitame kiri kakuruk abang ke kaike nelitum ingtonte. Laso thaksi pini lethot sitame ladak Bomulangso along, ladak tovar krongthom along nelitum isi honde lo, honde pen nelitum aphan birta nangpilo, nangpi pen nelitum dak spot nanglelo, nangle pen ahormu sitame longlo. Ladak pini laso kelong ke lake 225 gram an ahormu longponlo lapen hor kadokave sitame longponlo. Tame labangso la alangtum abang ke pini labangso aganja abang ke alanglitum business si klempon thurong. Lasi laso business si klempon rong along abang ke nelitum Lo Charli Asong pen abang ke nelitum kroi thekthe lapen labangso kepipon abang ke labangso kejorpon abang, business klempon abang ke nelitum Lo Charli Asong pen ke nelitum kham kethepji lapen komatsi labangso business keklem ma aphan ke nelitum ri tarlip penji lapen dokan sitame kenangsot do pute nelitum seize pondetji pu nelitum Lo Charli Asong pen kaike tarjap theplo lapen puvek putheplo. Lasi nelitum kaike akemang ke lalo, nelitum Lo Charli Asong pen ke nelitum environment aphan kepameji aphan nelitum kaike ta mathapon, lo kecharli ove kimi atum aphan ke kemesen aphan nelitum kejaponji along mane atum lason jongsi avarsai keme pen, avarsai keme pen labangson raki abang open pen kejor pen asai keme cho-en pen latum business kachoklem labang ke nelitum ning dokde lapen nelitum kroi un-e. Lasi kaike Lo Charli Asong pen ke nelitum arjap thepji, komatsi labangso kerim ma labang ke nelitum ri tarlip pen alanglitum agot dokan sitame nelitum seize pondetji pusi nelitum Lo Charli Asong pen sitame nelitum dengponlo. Lapen labangso pamohet nelitum labangso kedeng along sitame ilitum kachinghon-ai atum alanglitum police atum sitame nangle pen alanglitum kadokave report ponlo, alanglitum aphan sitame kiro pi parpiklo, alanglitum aphan nelitum information pidap piphit pen alanglitum vang pen halaso ahormu sitame alangtum longponlo, ganja sitame longponlo, penang ana longponlo, alangtum abang business abang si klempon thurong. Lasi lason business klem apon abang ke nelitum kadokave parents atum aphan choningri kangtung lapen kadokave hamphang asong atum aphan an sitame laso ahormu abang ke ilitum prapjin pen mate anuttin ta cherok tok pen laso kepamesenji aphan ke ilitum bor-ipon nangji. Jongsi lason mane atum business choklempon pajoi pajai pulo tangte ilitum jongsi langdunde, ro pen sitame langdunde, kethe keding atum penang ana business keklem atum tame lason jongsi langdunde pute kevangji abang ke ilitum environment abang ke hingnodak pusi ili, hingnodak-ji pusi ili neli sitame thekdam long. Lasi labangson, lason jongsi kejor ahormu jongsi nangbatpiklo pute ilitum environment abang ke hingnolo. Lasi ilitum Lo Charli Asong pen hamphang a parents atum aphan an sitame choningrilo, lason jongsi kathekdun longlo pulo tangte information abang ke prapjin pen pi nangji. Ladak Lo Charli Asong do, rong asar do, lapen police atum sitame do, halatum aphan information pi prapjin pen lason keklempon abangphu atum aphan abang ke ingsai paprapjin nangji pusi nelitum Lo Charli Asong pen choningriponlo. Nanglitum la Lo Charli Asong pen apar ta la police atum pen labangso la dokan aputhak kopilo nangtum kechingki chekhan tekang ke? Nelitum la dokan aputhak ke lalo, alanglitum pen sitame isi apologize lo, jena kachoningrilo, lahai pangphong abang nelitum chokchedetlo, chokchedetlo pusi alanglitum pen nangchesekarlo, kevangji apor pen ke nelitum kemesen pen nelitum dengponpo, klemponpelo pusi alanglitum pen nangchepulo. Lasi labangso along alanglitum apologize pen ateng pen nelitum kadokave atum pen sitame chekroilo, sitame kevangji apor jongsi alanglitum repeat thudet pulo tangte nelitum Lo Charli Asong pen dokan seize-ji lapen kenangsot do pulo tangte nelitum arong pen amatsi nelitum dak pen masi plungpunji pusi nelitum Lo Charli Asong pen nelitum dengponlo. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.